Hallelujah. Amen. Kan ti kho maw? Kan kut panin Pathian kan thangṭhat na. Tuzan cu zei nan ti? Worship night nan ti salo maw? Ottawa i kan mino vialte an ra i ka i Kitchener i mino vialte nih nan welcome i number one ah Jesuh kan welcome lai i pakhat le pakhat kan i welcome hna lai i Pathian kan thangṭhat hna lai mu. Hallelujah! Aze tinan amen nan ti. Ahe keimah cu Canada ka ra Bawipa nih a ka hmuhtermi cu taklawng taklawng minung pakhat i taklawng i ka hmai a rak dir salo one second man na zoh ngam lai lo. Taklawng lawng te ka hmuh i mah taklawng ka hmuhmi cu empty clothes. Nanmah le Laiholh nan i thiamter pah lo le. Mino tam tuk ka hmuh, mino taklawng lawng lawng. Tuchun chan ah a nungmi Pathian biaknak a um i a thimi biaknak a um. A nungmi Pathian biaknak ahcun very noisy. Hallelujah kan ti kho lai. Amen kan ti kho lai. Mah ta cun tuzan zan khat te caan ka neihmi ah khan kai lawm tuk mu. Ka han Pastor Pastor Reverend Jehu um, Pastor Joseph um, kan Khrihfa upa kan chairman Mary pa um, ka hin upa tha tha thawngtha chimtu an um. Mino zong nih hin eh kan nuta nih ra hlah selaw kanmah nih caan ting selaw ṭha deuh lai ti a ruatmi nan um bak. Kanmah le kanmah te i fellowship uselaw upa i hna nan hnok tuk a ka timi zong nan um ko lai. Asinain Bawipa nih nangmah an dawt ruangah si. Bawipa nih nangmah an dawt ruangah si. Bawipa nih keimah a ka dawt ruangah si. Mah ca cu tuzan zan khat te hi vawleicung dollar i cawk khawh lomi time a si. Mah ca cun hi na caan voikhat te na caan ah hin aho he nan i ton ding dah biapi bik tiah cun Bawipa Jesuh he nan i ton ding a biapi bik. Mino pawl nan rian kaltak in motor nan vun i lan i datsi dih in hika rat dingah advance in thla zeizat dah nan i timh cang. Nan rai ka nan phan i ba takin nan kir ṭhan si ahcun a sunglawi lo tuk le. Asinain tutan i ka fellowship nih tuahmi cu a sawsawh si hlah seh. Bawipa Jesuh aw theih bu tein kir u. Bawipa dawtnak a thar theih bu tein kir u. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Please, nan kut zeng law na kut cu amen zong na ti kho lai lo cu. Bawipa nih na kut kha zeidah an pek? Na kut kha zeica dah an pek? Amen. Bawipa kai lawm ti dingah an pek cu. Hallelujah! Eheu. Mithi timi cu nanmah nan si ko cu. Mithi sianginn kai kho, mithi rian ṭuan kho, mithi kal kho, mithi ai ṭam kho, mithi ai pum kho. Hallelujah! Hallelujah! God is good. All the time. God is good. All the time. Hallelujah. Nan nung cang eh. Nan dihlak i nan nung cang. Nan nung ko cu. Nan chungah Bawipa Jesuh um ko cu. Asinatein nan chungah Bawipa Jesuh a ummi kha nan thu cu. Mah cun Bawipa nih a duhmi cu zeidah si? Nangmah le keimah Bawipa nih a duhmi cu a nungmi Pathian thangṭhat awk a tlakmi Pathian thangṭhat ding a si. Kan hawinu cu a thluak thari pakhat te ṭha lo i sii ah kal i sibawi nih zei an ti ti ahcun mah na thluak thari ṭhalomi pakhat te bak ah hin ting thong thum a hau. Bawipa, ting thong thum ka neih ṭung lo, zeitin ka tuah lai a ti. Pathian nih zei a ti? Na taksa dihlak i na thari pakhat te a ṭhat lo ruangah ting thong thum in sibawi te nih an in siamremh a hauh si ahcun na thari dang vialte khi zeitluk dah a man fah lai te. Motor na mangh khawhmi Bawipa dawtnak, na dir khawhmi Bawipa dawtnak, rian na ṭuan khawhmi Bawipa dawtnak. Hallelujah! Mit na hmuh khawhmi Bawipa dawtnak, hna na theih khawhmi Bawipa dawtnak, na kal khawhmi, na holh khawhmi, zeizong vialte Bawipa dawtnak an si. Hallelujah! Thangṭhat awk tlakmi Bawipa ti le Bawipa nih a ka fialmi thawngṭha cu zeidah si? Kum 20 ka si in ka piangthar i atu November ni thum i kum 70 ka tling lai le kum 50 hi part time, full time in Pathian rian ka ṭuan. Hlan deuh lio ahcun khamhnak kong kha ka chim. Atu Halkha kan innpa te a simi Meci Lian a nu le Meci Lian te unau rual hi hi kan fale hi can tete an si hin kan inn ah an ra i Pathian bia an ngai i Thiang Thlarau nih a tongh hna i phang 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 an tlu i vision an hmuh. Mah ta cun tutan hika ka rat tikah kan pastor pa Jehu Reverend Jehu cu ai thei cia. Atu Pastor Johan he zong tutan ah kan i thei. Le a dangdang a ka theimi zong nan um lai, theih lomi zong nan um lai. A ka theih lomi cu Pathian he nai hlat tuk tinak si. YouTube ah ka thawngtha bia chimmi voi voi zahnih reng lo a um. Silole YouTube na zoh tikah thawngtha bia na ngai lo sala. YouTube na zoh tikah fashion na zoh sala. Asilole a dangdang na zoh sala. Thawngtha bia na ngaih bak ahcun na theih bak a hau. Le khamhnak kong, damnak kong, Bawipa nih fimnak a kan peknak, rumnak a kan peknak, everything Bawipa cu a kenkip in, a lamkip in zeizong vialte tuah khotu Bawipa a si. Sihmanhsehlaw tutan ah atu ah 2019 ri in Bawipa nih na kalpi dingmi cu Jesus is coming soon. Bawipa Jesuh ra deng cang. Are you ready to meet Jesus? Ti bak kha warning na pek hna lai ti. Tuzan caan ah nangmah kha warning si aw. Na ra sawsawh ti hlah. USA ah thawngtha kan rak chim. Pakhat pa cu ti thawngtha kan chim lio ah lungwa a khonsan lo. Khi a leng ah ngakchia hi an i tuai lente ai cat. Zan khat phung a ngai lo. Lente ai cat. Zan nihnak phungchim a ngai lo. Mah zarhte lawng kha Jesuh cohlan dingah Bawipa nih a lung innka on dingah caan ṭha a pek si. Amai zarh ah khan misual pawl nih meithal in an kah i motor i a ṭum bak in meithal in an kah i a motor an chu i an tli i meithal kuan a lut i meithal in an ka kah ti kha a chim manh i Wah! A tlu i a thi. Tuzan bantuk ah Pathian bia a ngai duh lomi thaizing ah meithal i kahmi kha a thlarau khoika a kal lai. Nangmah kha thlarau na nei. Nangmah kha pakhat na si lo, pahnih na si. Na chung i thlarau kha forever a thi kho lo. Na taksa lawng i a thi lai i vui a si lai nain na thlarau kha ahohmanh nih vui khawh lo, pastor nih a vui kho lo, hohmanh nih vui khawh lomi thlarau na neihmi kha Pathian he kan i lawhnak a si. Pathian muisam na kennak cu na thlarau a thih khawh lomi kha a si. Bawipa nih tlak a lak i minung a ser i a thlarau a khumhmi kha Pathian he nan i lo timi cu Pathian cu hramthawhnak le donghnak a nei lo. A thi kho lomi Pathian a si ruangah nangmah le keimah na chung i thlarau kha a thi kho lo. Mah ta cun tutan Canada ka rak lamh tikah khan nang nih cun ei ka nutan hi zeitia dah rat hnga na ti lai. Zeitia ka rat van lei order in ka rami si. Van lei i thlahmi ka si. Vancungmi a rualrual he kan ra. Vancung lei i a ummi Gabriel vancungmi tampi he kan ra. Mah ta cun tuzan caan ah na hmai ah thihnak a um i na hmai ah nunnak a um i Jesuh kha na cohlan si ahcun na taksa caah thluachuahnak, na thlarau caah thluachuahnak. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh kha zeihmanh rel lo in na um ahcun na taksa caah chiatserhnak, na thlarau caah chiatserhnak, zungzal zungzal ṭahnak le hacang rialnak kalnak hell ram a um timi hi voi za le voi 64 ai ṭial. Mark a ngan pakua a me 44 chungah tholung a thi ti lo i cangcel a thi ti lo i mei a mit ti lo a ti. Naite ah Air India vanlawng a tla i a vanlawng a alhmi kan zoh ahcun mah vanlawng a alhmi chung i a ṭhumi hei si law mah vanlawng chung khan chuahnak lam um ti lo kha. Mah vanlawng kha cu chikkhat te lawng a alh i vawlei ah a tla i minung pakhat te a nung. Atu nangmah kha Satan nih vanlawng a alh na hmuhmi bantukin forever hell ram ah thlak dingah na thlarau kha na thlarau kha Satan nih khan temptation an pek lio a si. Mah ca cun vawleicung na nun tikah Pathian duhnak a um i Satan duhnak a um i nangmah na taksa duhnak a um. Pathian duhnak ma na zulh lai, zungzal hell ah kal tertu ding Satan duhnak ma na zulh lai, nangmah na taksa duhnak dah na zulh lai. Na taksa duhnak na zulh ahcun a donghnak ah thihnak. Satan duhnak na zulh ahcun a donghnak ah thihnak. Pathian duhnak na zulh a si ahcun vawlei in Pathian pennak na nunnak in ai thawk i van tiang in zungzal a hmunmi vancung ram ah dai tein nai din kho lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tuzan caan mino caan a si caah Baibal caang ka vun i chim duhmi cu phungchimtu a ngan 11 a hme pakua a ngan 12 inn ah nan rel te lai. Atu ah nan rel lo zongah inn ah nan note te khan nan chiah lai i minung nih life schedule kan neih a hau, life calendar kan neih a hau. Vawlei ah life calendar na neih a hau. Kum khat ah tu thla ah mino kan i fellowship lai ti kha nan rak i ceih bantukin nan nunnak ah atu kum zeizat dak a si, kum zeizat ah dah kan nunnak a dongh lai kan theih lo. Zeitik paoh ah nan nunnak kha Bawipa nih an lak khawh. Tuzan zong an lak khawh, thaizing zong an lak khawh. Kan nunnak zeitik ah dah a dih lai kan thei lo. The secret thing belong to the Lord a ti. Thil thup cu Bawipa kut ah um i na nunnak a dih ding kha na thei lo. Mi an thi cio i keimah ka thi lai ti kha kan ruat duh bak lo. Minung a thimi nan hmuh hna si lo maw? Ni hnih lawng an ung i a thimi zong an um. Kum nga lawng an ung i a thimi zong an um. Kum hra lawng a thi an ung i a thimi zong an um. Kum 100 a nungmi zong an um. Bawipa nawl, nangmah kha zeitik tiang na nun lai na thei lo. Mino ka si rih ti kha ti hlah. Mino na si lio zong hin Bawipa nih an lak khawh. Mah ca cun kan nunnak ah a biapi bikmi cu Jesuh he i ton a si. Family life na dirh zongah na va nih Jesuh number one a chiah i na nupi nih Jesuh number one a chiah zong lawngah na family life kha a tluang lai. Jesuh tel lomi family cu hell ram chung tlak si. Na va nih an control cang lai, na nupi nih an control cang lai i Jesuh ai tel lo ahcun na nunnak kha Kawl nih ingthawng ciah an ti le thongtlak, thongtlak cu ho dah duh? Mah ca cun na nunnak ah number one ah Jesuh na ton a hau. Tuzan zan khat te bak zongah khan na thinlung innka te kha rak hong ti kha ca kan duh. Phungchimtu ngan 11 a me pakua. Maw mino hna, nan mino sinak kha lawmhnak in hmang ko u. Nan no lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi kha tuah ko u. Nan lung a duhmi kha hmu ko u. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh ah khan Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u. Mino, na nunnak, na mino sinak kha nuam tein hmang ko. Lunglawm tein na caan kha hmang ko. Asinain how you spend your time Bawipa nih judgment a tuah te lai. A jet te lai. Mah ta cun everyday na nunnak kha zeitindah na hman? Nikhat ah nazi 24 a ummi ah khan nazi 8 na va it siselaw pariat rian rian na va ṭuan siselaw a dang hour kha zei ah dah na hman? Only 1 hour Pathian caah hman khawh kan i zuam a hau. Bawipa nih mino an herh hna. Atu kei hoi hna cu 94 motor ka tla le ka kedil cikmi a si le pum tlamtling hmanh ka si lo. Keimah nakin nangmah kha Bawipa nih an herh. Mino na kha Bawipa nih an herh. Baibal ah taktak ti ahcun Salm 127 chungah zei a ti ti ahcun ka dawtmi fale hna cu an i hngilh kar te ah an herhmi ka pek ko a ti. Bawipa nih zeidah a kan fial ti ahcun amah rian ṭuan u a kan ti ko cu. Company a rian va ṭuan dih u zong a ti lo, sushi va tuah u zong a ti lo, ar va zua u zong a ti lo. Bawipa nih zei a ti, ka khamhnak kong hi chim u a ti. Matthai 24 kan zoh tikah cun Bawipa Jesuh sinah na ratnak ding caan hi zeitik dah si lai an ti. Tuzan caan khat te lawng a si caah Baibal ca kha ka kau ti lai lo. Bawipa Jesuh nih zei a ti? Atu i Jerusalem biakinn a ropui tuk in nan hmuhmi biakinn hi a lung pakhat le pakhat bak an i thon lai lo, a rawk lai tiah vawlei a tlonlen lio ah khan Bawipa Jesuh nih a chim. Kan Bawipa Jesuh AD 33 ah Calvary tlang ah an thah le mah Bawipa Jesuh nih a chim bantukin AD 70 ah khan Jerusalem biakinn cu a rawk. Biathlam kan zoh a si ahcun biakinn kha dirh a si ṭhan lai. Cu biakinn dirh a si ṭhan ding cu zeitik ti ahcun kum sarih harsatnak ah a si lai. Ka topic hi Jesuh ra deng cang ti a si ruangah mino hna nan caan nan hman ning he cawh in ka vun chim duh. Le Matthai 24 ahcun biakinn a rawk lai ti a rawk taktak cang. Pathian nih a chimmi Bawipa Jesuh bia ka i a chuakmi Baibal kha a dik bakmi a si. Mah cun zei a ti? Ram khat le ram khat an i tu lai, peng khat le peng khat an i tu lai. Tuchun caan ah kan dihlak kan theih ko. Ukraine le Russia an i tu 2021 in an i thok cang. Atu ah Israel le Iran an i tu. Tang Korea le South Korea nih ral. Taluk le Philippines an i ral. India le Pakistan, Kuki le Meitei pawl. Laimi mah le mah meithal i kapmi. Zei ruangah Matthai 24 ah Bawipa nih a chim cia dih. Pengkhat le pengkhat ral tuknak um, ramkhat le ramkhat tuknak a um, miphun pakhat le pakhat i huatnak i ralnak. Caan a dongh tikah cun anmah le anmah lawng an i duh lai i mi kha an huat lai a ti. Ezekiel 38 chungah Russia kha na khep bakin kan dawh lai i Russia, Iran, Iraq, Turkey, Muslim ram vialte nih fonh dih lai i Israel an va tuk lai. Israel ram pakhat thamtham cu kha ram vialte nih tei tuk ding a si ko nain vawlei na nun hi van he ai peh na philh lo ding cu. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Na nunnak kha van he ai tlai. Van ah cuzin a um. Hallelujah. Na nunnak kha nangmah tein tuanbia na ṭial. Na history kha nangmah tein na ṭial. Mah cun Israel mi cu Pathian nih a vancungmi a thlah hna lai i zeitluk in an rak tuk zongah an an tei dih lai i Israel nih khan a tei lai. Asinain Israel nih a tei lai tiah khan lawmhnak ding pakhat hmanh um lo. Zei ruangah? Israel nih a tei lai nain mah Israel nih a tei lai i biakinn an sak dingmi kha atu i Judaism kan timi Judah biaknak pawl nih cun Jesuh a thattu hi hodah an si? Phe ai kapmi zong si lo, zu dingmi zong si lo. Bawipa Jesuh a thattu hi Moses phungbia a zultu, nawlbia a zultu, cawnpiaktu saya, Farasi, Farus, Sadusi mi rai a thawitu tlangbawi hna nih dakaw Bawipa Jesuh an thah cu. Cu a thattu Judah miphun pawl le Antichrist Satan an i fonh lai le biakinn an sak lai le biakinn a laipi ahcun a milem a chiah lai. Biathlam dal 13 a me 15 milem pi a chiah lai. Atu ah AI khet a si cang, Seiyo khet a si cang. Atu USA ah Taluk ah ram ngam dihlak ah seiyopi an tuah dih cang. Cu seiyopi cu a holh kho cang, rian a ṭuan kho cang. Taluk ram ah minung nih lo an thlo ti lo, minung nih thei an lo ti lo, seh nih a tuah dih cang. IT khat ah kan phan. Cu IT khat kan phakmi cu the last generation si cang. Mah tikah kum sarih harsatnak ahcun Satan rimak a ra lai i Satan rimak cu 666. Mah ca cun nai ṭhekhiar a hau, nai hrukmi angki, nai danhmi kedan. Aussie kan kalnak ka tlun inn nu cu an inn hi Taluk pawl an rak sakmi inn si le an inn cung bak ah hin naka hmanthlak pi bak a um le mah cucu an inn ka va tlung tikah cun Bawipa nih mah inn cu a hlan ah keimah Pathian a bia lomi naka a biami hna nih an rak umnak si le khika an inn cung i an naka pi khi an hrawh lo ahcun Satan nih mah an chungkhar kha a pen peng hna lai a ti. Mah tikah cun ka chimh hna i yes an ti le a cung bak kha an hrawh dih le chungkhar i an zawt an fahnak vialte a dam. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Atu kum sarih harsatnak ah ahodah bawi lai? Rapture hlan cu USA America top si ko. Asinain rapture Jesuh Thiang Thlarau a neimi van min ṭial a simi Pathian thimmi vancung ah a lak tikah cun hodah a bawi lai? Limkeng a biami, naka a biami, milem a biami Taluk an bawi lai hi aw. Russia an bawi lai hi aw. Taluk chan a chuak lai le Russia chan a chuak lai le zaruk 66 chan a chuak lai. Mah cu atu ai thok cang. Mah ka ka tlunnak hi kedan ai danhmi cu aman thlak ah rul a si. A cu ngaite kedan design tampi um lak i rul hmanthlak hna vai danh ve cu. A zeiti rul cu nan nai danh he ka ti. Nizan ah kan Khrihfa upa pakhat nih a rak ka leng le thla zong a kan cam a ka cam thla kan cam ṭi le kan i nuam ngai le a angki cu ka zoh ka zoh le na ka hmanthlak se ko cu limkeng ai zia tlang cu upa zong na si zeitin hme limkeng cu nai hruk le na ka cu ka ti le eh minung pali nih nai hruk mi na ka si Satan si an ka ti le ka duh lo kai hruk ko. Asinain siama tantan nangmah nih hruk hlah na ti cu tuzan bak in ka hlonh lai ti. Mah ca cun na nunnak chung i rul kha hlonh cang. Na nunnak chung i limkeng kha hlonh cang. Na nunnak chung i Satan kha hlonh cang law na nunnak ah khan Jesuh kha bawi ko seh. Raltuknak salai aa tu dih cang. Mangṭam a tlung lai a tlung cang. Deuteronomy 28 a me 54. Jeremiah ṭah hla a ngan para. A chim lawng in ka chim lai. A zarh i tindan pek i Bible caang he bak khi slide show he bak piah i cawn ding sina te mu. Nannih cu nan rianṭuan kha usa nan pek deuh lai i biaceih ni ahcun Bawipa nih zei an ti hna lai? Ka fanu siabah tantan kha warning pek dingah ka thlah nain nang cu ka company na ti, ka rian na ti, ka ar na ti, ka lo na ti, ka dum ka an ṭam na ti lai le Noah chan lio bantuk bak kha si lai. An i ṭhi lai, an i um lai, puai an tuah lai, inn an caw lai. Noah chan lio cikcek Sodom le Gomorrah rawh lio cikcek kha si lai. Noah chan lio zongah ti in a ṭawl lai a ti ko nain Noah le a chungkhar ti tilawng chung an luh hlan lo kha zeihmanh nih Pathian lei ah ahohmanh an i mer duh lo. Atu zong rapture si cang lai i vik tiah kan tlau cang lai ti kan chim len ko nain a lan ten an ti a lan ten caan a dong lai an ti le tu tiang zong a dong bal lo nan ti salam salo maw? Peter ah ai ṭial dih cang. Peter nih a ṭial dih cang. Lan pin an ti cang, Paul chan pin an ti cang i atu tiang a si lo. Second Peter 3 8 ah zei a ti? One day is equal to 1000 a ti cu. Velngeihnak cu 2 days 2000. Asile 2025 a si cang ṭung velngeihnak a dih ṭung lo na ti maw? Na answer ding cu velngeihnak kha AD 33 in ai thawk. 2025 ah AD 33 na minus ahcun 1991. 2000 tlin ding ahcun kum kua duh rih. Vawlei hi Pathian Jesuh a caan zeitik a rat lai ka thei lo. Luk a ngan lei nih 54 ah Jesuh nih zei a ti? Van nan zoh i minmei um ahcun ruah a sur lai ti nan theih khawh. Asinain mi depde hna, mi hrokhrawl hna, ral an i tu ko, sualnak a karh tuk ko, nu le nu i duh, pa le pa i duh, nu thil pa ah thlen, pa thin nu ah thlen, mi nupi le mi va i duh, sualnak in a khat ko i van lei nan zoh duh lo, Jesuh a ra deng ti nan zoh duh lo. Caan a neih tikah cun mangṭam a tlung lai i cu mangṭam ah cun hringtu nu le pa nih an rinhmi fale kha an thah lai. An thah lai. A rinhmi a fanu, a fapa kha a thah lai, a can lai, a chumh lai, amah lawng ei lai. A kuh liomi a va hmanh a pe lai lo ti. Mah chungchuak fale hmanh thah caan kan phan lai. Nu nih a kar a phei kar le karlak i a chuakmi a hlam nau a neihnak a hlam hmanh kha a thli tein a chumh lai le a va zong a pe siang lai lo ti. Mangṭam a tlung lai. Ni fatin tadin nan zoh si ahcun nikhat ah minung 200 mangṭam ruangah an thi lengmang. Atu nangmah cu eidin awk na nei rih i na thei rih lo. Asinain vawlei tadin hi zoh. Bible ca khattalei ah zoh law vawlei cung tadin kha zoh law ni fatin every day minung 200 rawl ei awk neih lo i an thih lio ah nang cu kei cu hi ka duh lo hi ka duh lo nan ti men. Phungchim zong ṭha ten nan ngai duh lo. Facebook nan zoh zongah phungchim khan nan chim i a hi nu cu a chim ei za seh ei pa cu chim za seh tin nan thai le phungchimtu nih zeidah a focus duh ti zong kha a ram tak in dongh tiang zong nan ngai huam lo cu. Mah ca cun Pathian kha biatak tein kawl caan a hau. Tuzan caan tu tan kitchener na ratmi hi Jesuh he nan i ton caan siseh. Na ih hlan bak ah caan a nai cang. Tuzan i rapture siseh law kei hi thimmi ah maw kai tel lai, nganhmi ah dah kai tel lai. Nganhmi nai tel ahcun Satan nih zaruk 66 na cal le na kut ah an in khenh lai i na duh lo sile an in thah lai i nangmah na thisen a chuah i na thih lawngah khan khamh na si cang lai. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, velngeihnak hi a dih deng cang i Satan pennak chungah kan lut deng cang i cu Satan pennak a dih ahcun kum thong pennak Jesuh amah hrimhrim Zekhariah a ngan 14 a hme pali Olive tlang amah bak nih a lamh lai i Jesuh Bawipa cu vawlei ah uktu bawi a si lai. A cheu nih zei an ti hoi? Kum thong pennak a si cang. Isaiah rel, Isaiah chapter 2, Isaiah chapter 11, Isaiah khi dihlak in va rel. Kum thong pennak ahcun ral tuk um ti lai lo ti. An hriamnam vialte cu an khangh lai a ti. Atu ah Kawlram hmanh ah mah le mah kan i tu len ko le hi tluk in kan keh kan vorh ah ral tuk a si ko mi kum thong pennak ah kan lut timi cu kal sual. Kum thong pennak ah cun Jesuh a bawi lai le David siangpahrang a bawi lai le ral tuknak um ti lai lo. Mah ca cun ral tuk a um chung cu kum thong pennak ah kan lut rih lo. Kum thong pennak ah cun cakei le vom le rul kha hmunkhat tein an tlawng leng ṭi kho lai a ti. Minung kum 100 a thihmi cu ngakchia te a thi ti si lai i minung kan chan cu thingkung bantukin a sau lai a ti. Mah ta cun kum thong pennak ah kan lut rih lo. A cheu nih zei an ti hoi? Jesuh cu a ra cang, Pentecost ni a ra cang. Pentecost ni ah Bawipa nih a vun thlahmi kha Holy Spirit a si, Thiang Thlarau a si. Atu ah Jesuh a rat dingmi cu Thessalon kuat khat a ngan pali a me 16, Korin kuat khat a ngan panga a me 51, Johan a ngan 11 26. Bawipa Jesuh nih keimah ka zummi cu thi hmanhsehlaw an tho lai. Keimah ka zummi cu zeitik hmanh ah an thi lai lo. Zeitik hmanh ah thih lo chakhat tiah vok i thlen i van i kal i thih lo i van i kal kha Bawipa Jesuh nih rapture a chimmi a si. A cheu nih Jesuh nih rapture a chim lo an ti. Thla va cam. Johan a ngan hlei ka Johan a ngan hlei khat a me 25 26 kha rel law Bawipa nih thi i vuimi an thawh ding le thi bak lo i nun thlen i van kal ding Bawipa Jesuh nih a chim. Bawipa Jesuh nih ka rat ahcun vancungmi hna nih muko an tum lai i vawlei killi in nim thlalek bantukin keimah ka ra lai a ti. Mah ta cun kan Bawipa nih kei thawngtha ka chimtermi cu warning va pe. 2019 June ni 11 ni 12 July ni 2 vancung lei alarm ai tum. Dong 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 ni thum chung bak ai la. Vancungmi cu an i chok i hawi dah thim ding a si, hawi dah van ah kal ding a si, vawlei ah Pathian thinhannak a leih cang lai. Pathian thinhannak kanto a leih cang lai i nika a mui cang lai i thlapa a mui cang lai i arfi a tla lai i minung an thi lai i tlang vialte nih thawn lai i ti i minung thisen bantukin ai cang lai. Pathian thinhannak a thlet i Pathian muko tum caan a si i Pathian tazeih pasarih on ahcun minung fa nih kan celh ding a um lo. 2025 March ni 28 in Kawlram ah li ai hninh ciammam i a thimi an tam khawh ning le ruak an lak khawh lo ruangah a thut ning le mah sarthi a thimi pawl thlarau a hran ning le mithla a hran ning cu kei ni pe rua ka va kal ka va hmuh dih cu. Mah cun li a ninh lai a ti le cu lihninh cu atu Kawlram ah khin a dai rih lo. Kawlram a tanglei khi mengalin caw um khi aw lihninh caw um khi. Li a ninh lai, mangṭam a tlung lai, ral an i tu lai, Pathian bia kha a lenglei lawng in an biak lai i a chung muru cun an bia duh lai lo. Caan a va um lo cu te. Kan fale nih hla nan hruai tikah thlarau le biatak tein hruainak ahcun mu nan nu le nan pa le na kan kut kan beng i kan lam ahcun nannih cu program nan neih cia le mah hi ZBC hla kan sa lai i revival hla kan sa lai i a dih lai i hla nuar kan sa lai i mah cu kan tuah lai kan si top lai ti program nan neih cia cu Pathian cu thlarau si a biatu nih thlarau le biatak in biak ding. Thlarau le biatak in biak ahcun nan hla a nung i nan kan hruai i aw Bawipa ṭha ti kut kan bengh i kan va lam khawh ahcun a pe hna pe u law no step kan sa lai nan timi kha va sa ti hlah u law poi lo pi. Nannih cu zei he dan nan i lawh tiah cun pakhat pa a pakhat pa tiah a min ka chim ko lai Captain Siang Lian. An nu he an i um ka te ah fater an pawi. An nu cu nau a pawi le a paw fak cang le nau ngeih ding si le an nu pa cu sii-inn an kal. Sii-inn an phak bak ahcun an nu cu a paw fak le nau a san cang ti bak khin ai ser nau neih ding khan. An pa nih zei a ti ti ahcun ka dawt i sang hlah sibawi nih man rih lo ti. Mah bantuk bak nan si. Thiang Thlarau nih kan nunnak rian a ṭuan i Pathian kan thangṭhat lai kan ti le vik nan phih men le sibawi a ra rih lo kan i manh rih lo ti bantuk pungsan. Thlarau rianṭuannak khan na duh paoh zong na au kho lo. Nan Khrihfabu a nun ruangah kan lam khawhmi si. A nun lo ahcun kut zong bengh kho si lo tatta tadi kan um cio ko. Nan um le kan thiam ve cio ko. An lam sul le tiah hla nuam tak in nan sak. Va lam ve hna seh ti dua cung dung daing dung daing zong ti pah ding si lai cu. Satan nih khin kan ke chiar in a ṭem dih, kan kut a ṭem dih, kan nunnak a ṭem dih. Khakha cu dawtnak in chimmi si mu. Le Khrihfabu pakhat ah hin mino nan biapi tuk. Nan music tum a biapi tuk. Hla nan hruai a biapi tuk. Cun vawlei cungah minung nih rawl kan ei tikah a thak duhmi um, al duhmi um, a thur duhmi um, a thlum duhmi um, chiti duhmi um, duh lomi um, kan i lo cio lo. Vawlei cung culture zong ai lo cio lo. Mirang nih cun bawngbi an uar a hmaan. Tuzan ah pum kan ra hnik i ka fanu sungsung nu nih zia lai thil cu nai ti ti le zia nang cu bawngbi nai ti ka ti. Zan ah cun lai thi ti a herh rua lo ti a ruah. Keimah cu kan duhpiak hna nak cu hika praise and worship nan hruai tikah a kan kaltak cangmi kan pa ha kan ṭhuṭi cu mu. Pulpit cungah nungak nih bawng biatek nawn tein hla an sak an kan hruai ahcun ka lung a tlau ti. Ka thinlung a vaivuan a ti. Keimah ka va bak nih chimmi. Mah cun pulpit cung te hna cun tahrolh rek tuk hna cun rak dir in hallelujah ti len duh hlah. Pa pawl an lung a vaivuan. Sei a le tuar e. Mah cun hla a ruaimi te kha a si khawh ahcun vawleicung dihlak ah Lai thil nih pei number one a ngah cu. Cu Lai thil ka uar tuk. Pakhat pa nih cun phungchim ve hoi i Lai thil ai timi cu milem biami nan si a ti le. A si le kan Lai thil hi kan thih tikah maw kan ruak tomhnak ah nan hman le. Hei thi ning law ka Lai thil kha ka ruak va tuam u law a zeidah ṭhahnem. Kan nun lio ah teh Pathian thangṭhatnak ah ka hman lai. Pathian cu ai dawh bik in kan thangṭhat ding si cu. Praise and worship nan rak hruai tikah uniform tein Lai thil one set tete in nan dir i nan hruai tikah a tanglei in kan in zoh hna i 100% mark nan ngah cang. Aculo i pakhat nih bawngbi rek, pakhat nih bawngbi puah, pakhat nih angki puah. Oh, nannih cu America chuakmi nan si le nan lungput ai dang men lai nain van lei zoh in te zeidah nan va si hnga ka thei ve lo. Kei cu thlarau mit in kan zoh hna ruangah kan dawt hna ruangah kan chimhmi hna a si. Ka tampi ah Pathian dawtnak in ka kal cang. Pulpit tampi ka phan cang. Hlarhruaitu tampi ka hmuh hna. Uniform tein ni te he Pathian ṭihzah tein Thiang Thlarau hruainak in hla a hruaimi cu biakinn dihlak ah alh. Mah ta cun tutan mino nan i hruai tikah Ottawa in a kir ding kan mino hna zong nan va kir tikah cun music zong kha rang deuh in nan tum cang lai le nan music a nuar tuk le ka lam lai ka ti le hnu lei ah ka tlu hnik. A si salong mi se. Eh, thawngtha chimtu zong hi ṭih kan nung ngai aw. Mah pawl kha chim kai tim lo na amah te chuak mi si mu. Kha va dih cang ko seh. Zei paoh sia i lip hlau deuh u ti ka duh mi. The last generation ahcun atu ah a nungmi Khrihfabu cu an ṭhu ti lo pi. Zan khateih an dir i an lam cu Pathian an thangṭhat cu Thiang Thlarau in an khat cu Jesuh i tlung a rat deng a naih lio ah hin tlawmpal ah mangṭam, tlawmpal ah zawtnak, AIDS zawtnak, cancer zawtnak, COVID zawtnak, Ebola, hmachia ni nih em tuk lai. Scientist pawl nih zei an ti? 2025 ni hi a pem mi mah ca cun internet vialte a rawk lai i GPS a kal kho ti lai lo i vanlawng a zuan khawh lo caan a phan lai. Thawngṭha bia chimtu hna in nan ram kan phak khawh lo caan a phan lai. Vanlawng duh paoh i cit khawh zong a si lo. Mah ca cun thawngṭha bia chimtu nih dawtnak in kaa khat nih kan chimmi te kha nun remnak ah hmang ko hna usih. A tanglei kan rel tikah zei a ti? Phungchimtu dal 12. Cucaah nan no lio ah nanmah an sertu kha philh hlah u. Ni ṭhalo hna a phak hlanah an chungah nuamhnak zeihmanh ka ngei lo. Nan timi kum hna a naih hlanah cu caan cu ni le thlapa le arfi hna an ceunak a dulh i ruah minmei na caah a ṭian ti lo caan ah khi tikah himnak an pe tawntu na ban kha a thlep cang lai. Kannih zong kan rak no cio i kan tar ve cu mu. Nang zong na no peng lai lo, na tar ve te lai cu. Atu ah na ban a ṭhawng tukmi kha Pathian thangṭhatnak. Na kum a vun ngan lai i na ban kha thlep cang lai. Na khuk kha kiak cang lai. Na ha kha beu cang lai. Sibawi sinah na kal lai le hatu kha na vai tuah cang lai. Na sam kha rang cang lai le samrang na duh lai lo le anak si lo le san si lo le rang na vai thu le taktak ah kan i hlengmi si cu kanmah le kanmah kei zong keimah le keimah kaa hlengmi si cu ka sam hi thu la ning law dihlak rang ko cu kanmah le kanmah kan hleng kan sam nih kha na thi deng vua ning a kan pe kan ha nih na thi deng vua ning a kan pe kan paw fahmi nih na thi deng vua ning a kan pe kan kut kan ke kan thari a fakmi nih na thi deng ti vua ning a kan pe na kalnak ding na thlarau kalnak ding lam kha zoh law ti kha a kan fial. Asinain kan thlarau kalnak ding lam longwa totol li kan zoh duh lo i mah ta cun mino hna fellowship caan si ruangah mah pum dih ah nanmah le nanmah fellowship zong nan duh lai ruangah khan tuzan caan ah siherh takin kan cah duhmi hna cu grace period a dih lai i Satan caan a phan lai i zaruk 66 caan a phak ahcun hremnak phun zakip in vawleicung minung kha hrem caan kan phan lai i velngeihnak innka ai khar hlan ah mino na si lio ah Bawipa Jesuh kha na nunnak ah bawi selaw Jesuh duhnak na zulh paoh ahcun Bawipa nih na duhnak kha an pek ve lai. Pathian ca caan na pek paoh ahcun Bawipa nih caan an pek ve lai. Nangmah nih Pathian caan na pek lo i Bawipa nih caan an pek lo ahcun Bawipa nih caan pek lo ti cu vuk ti na nunnak a lak kha si ko. Pathian nih zeitik paoh ah kan nunnak a lak khawh caah kan nunnak hi atu pangpar dawh dawh biakinn ah kan ṭhut piak i ai dawh taktak. Asinain tlawmpal ah a uai. Cu bantukin mino kan rak si nain kan rak upa i kan tar i kan keng a kul cang i kan ṭhawnnak vialte a ṭau i kan thazaang a ṭumchuk. Mah ca cun Bawipa nih tarnak cha cun nanmah mino an herh deuh hna. Pakhat te donghnak chim ka duhmi cu tlangval pa te pakhat khi a pi nih va kal a ti a ṭhawl. Chuak nangmah hi um ti hlah a ti. Ziah ka pi nih a ka ṭhawl hnga khuaruahhar tuk. Um ti hlah na mui zoh zong kan duh lo kal a ti. Mah cun khoika dah ka kal hnga ti kha ai ruat i e ka lifetime ah hawi ṭha tuk ka neihmi te kha um kha ta ti a chuak i a hawipa sinah a kal. Ka dua ka pi nih dakaw a ka ṭhawl cu zei ruangah a ka ṭhawl ti ka thei lo na sinah ka um kho maw a ti. A hawi ṭha bik i a relmi a share tawnmi ei le din zong a pek tawnmi tangka a neih lo zongah a coih tawnmi a hawipa nih cun sorry kan inn ah ihnak room a um lo kan lehkhan kho lo a ti. Oh a ti. A kal ṭhan i eh a dang ka hawipa sinah khan teh um hnga maw ti le a hawipa pakhat cu a va fuh ṭhan i ka dua umnak inn ka nei ti lo ka pi nih a ka ṭhawl e na sinah ka um kho maw a ti. No kei zong mah ka hin free in ka um kho lo pi a ngah lo keimah le keimah hmanh ka um kho lo nangmah cu kan lehkhan kho lo kan accept kho lo ai ruah ṭhan i e nungak ka nei kha ka nungak nih na thihnak ah ka thi ve lai a ka ti kha mah ca cun ka nungak nih ca ka lehkhan ko lai ti le a kal le a nungak nu kha phone a chawnh le darling ka pi nih a ka ṭhawl cang le nang le kei kha kan i duh tuk kha nangmah sin te ka rak um kho lai maw a ti le e ka nu le ka hal ta hna lai ti le a nu le hal ta hna le a ngah lo e atu ah darling nangmah na sinah rat men a ngah lo ti a darling a nunnak dihlak a ca a thi ding a ruahmi nih khan a leh khan lo ti awk thei ti lo kalnak khoihmanh an ei ti lo phaisa le an ei ti lo zeihmanh nei ti lo lungdong takin a ṭhu. Dawtu hi ahodah a si hnga? Phaisa na neih lio i na pekmi na hawikom kha maw? Na nungak kha maw? Na tlangval kha maw? A lungrawk tuk lio ahcun a pu a ra. Ka tupa a ra kan ṭin lai a ti le a ningzak pa ṭin zong a duh lo ṭhin zong a hung pah ve. Ka pi nih pei a ka ṭhawl cu. Na pi nih cawnpiak duhmi a neih ruangah a si ra a ti le a pu cu a zul i a pi nih cun a ku le a pi cu a ṭap le ka fapa nun kan cawnpiak. Na dawt tukmi na hawile nih khan in khamh lai lo. Na darling nih khan an khamh lai lo. An dawtu taktak, an cawmtu taktak cu na hringtu, an hringtu na nu le an hringtu na pa le an cawmtu na pi le na pu kha an si ko. Sertu Pathian a si ko ti kha nai fiang maw ti. Aw kai fiang a ti le mah nak khan nu le pa ṭihzahnak le upatnak a theih. Mah ca cun mino hna atu ah ka zumh tuk, ka chawva ka share, ka eidin ding ka pek na timi kha an dawtu 100% a si lai lo. An dawtu taktak cu na hringtu nu kha si ko. An dawtu taktak cu na pa kha si ko. An dawtu taktak cu na pi le na pu kha si ko. An nunnak pek tiang in an dawtu kha Bawipa Jesuh a si. Jesuh tong dingah i ralring. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.